Ech wollt fir d'éischt dem Eugène Berger Merci soen, datt en hei drop higewisen huet, datt 2014 dräi waker Deputéierte géint déi dote Geschicht gestëmmt hunn. Dat waren déi vun der adr. Mir haten deemools zwee Haaptkritikpunkten an déi erweise sech haut am Noeran als absolut gerechtfäerdegt. Dat éischt war d'Héicht vun de Moyenen, déi hei zur Verfügung gestallt gi par rapport zu deene gerénge Moyenen, déi aner Kulturschaffend an hei an éischter Linn Theateren hei am Land hunn. Dat zweet ass de Fait, datt Filmer fir den Tirang produzéiert ginn, well d'Produzente méi Sue verdéngen, och an hir eegen Täsch, wa se en neie Projet uginn, aplaz d'Kommerzialisatioun vun hirem fäerdege Film ze bedreiwen. Dat géif ech nennen, c'est faire l'art pour l'art. Och deemools hu mer hei scho gefuerdert, e qualitativen Audit ze hunn. Et geet net ëm mëssbräichlech Verwendung vu Gelder, et geet drëm, wéi ginn déi Filmer gewisen, wat bréngen déi Filmer tatsächlech. An mer hunn deemools gefuerdert, an ech hunn an der Kommissioun och nëmmen hallef am Geck gesot, komm fir dem Steierzueler Merci ze soen, datt e 40 Milliounen d'Joer ausgëtt fir dee Gimmick do, da komm mir schécken em wéinegstens eng DVD heem vun deene Filmer, déi e bezuelt huet. Rezent sot eise Premier a Medieminister, J'ai le portefeuille à droite et le cœur à gauche. Dat mam Cœur à gauche kann ech net beurteelen, mee dat mam Portemonnaie à droite, dat stëmmt garantéiert net. Well droite ze sinn, konservativ ze sinn, heescht méiglechst wéineg Staatsdepensen ze hunn an de Staat, de Steierbierger hir Suen ze loossen an net 40, 50 oder méi Milliounen d'Joer auszeginn, just fir sech zu Cannes um rouden Teppech kënnen ze pavanéieren. Ech soen Iech Merci.